sang khăp ih mơnit anai kơmơi kiăng hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi lu mơta ƀơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu hmâo tơlơi rŭng răng hăng tơlơi arăng čăm ƀuah leh wơ̆t ƀing tơpul kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Ñu dŏ mă pơ̆ng leh dơ̆ng kiă kriê, ră anai wơ̆t mơ̆ng anŭn ƀing tơpul đaŏ kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña tơ mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa ah, lăm lơ 20, blan 9, thun 2022 anai, hmâo arăng mơthưr mơdah đĭ. Leh dơ̆ng mơ̆ng anih đài RFA hmâo mơthưr lĕ ruă ruê kơ bruă tơlơi phiăn kơnuk kơna. Ñu hmâo kơjăt tơlơi rŭng răng hăng ƀuh huĭ kơ tơlơi arăng prăp mĕt tiăp kơ ñu mŭt amăng hră tơpul hla jŭ. Yua anŭn ñu lĕ, tơpul hla jŭ anŭn hội đồng chỉ trích tơ ñu, tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kiăng dưm ñu amăng danh sách CPC. Mă ai ñu mơ̆ng dưm danh sách CPC hiư̆m pă tơ ta ƀuh. Ñu dưi mơ̆ tơlơi pih ƀơ̆ng hăng čar arăng tơ̆ng tơlơi dih ƀôdah pơ anai. Ƀôdah hmâo mơ̆ prăk UNICEF kiăng djru hội thập chữ đỏ. Hmâo mơ̆ arăng djru kơ ñu, mơ̆ng anŭn arăng čơmiên, arăng hmâo ƀu jum tơ ñu dơ̆ng ôh. Yua anŭn ră anai, Việt Nam cần tích cực thay đổi nếu muốn là thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Anŭn ñu mă lăm lơ 13 blan 9. Tơm dih. Hmâo 52 čô mơ̆ng tơlơi tui duah sem hăng tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai lĕ, ñu iâu hăng tơlơi pih pang kơnuk kơna Việt Nam, ñu ƀu hmâo kơ tơlơi hăng tơlơi đăp năng ôh. Yua dah bruă hlâo dih, kơ ñu pơmĭn. Pơtlưn hrơi anai, nao hrơi kơdih, pơtlưn hrơi kơdih, nao hrơi kơdih, anŭn ñu mĭn, samơ̆ pih pang bruă. Cơ hội ñu pih leh, ƀu hmâo dŏ đom mơsĕ anŭn ôh. Yua anŭn ră anai mơ̆ng tar ƀar lŏn ala anai, arăng dưm kơ tơlơi soh tơ ñu, hăng tơlơi ñu mă krư̆ čăm piêng ƀing mơnuih ñu iâu rơkâo hăng tơlơi gêh găl. Mrô sa dua hăng tơlơi tui duah mă hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Yuan ƀiă ră anai thông tin báo chí. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa. Brơi ih ƀuh klă hăng tơlơi mơi mơthưr, hăng tơlơi phiăn. Ñu lĕ anai, tổ chức các thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, quốc tế ủng hộ bà ñu iâu ƀiă pô ƀiă anŭn mơthưr bà Nguyễn Thị Khánh được đoạt giải thưởng Nobel mă mơ̆ng thun 2018 dih. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu mă pơ̆ng krư̆ kơ hmâo 2 thun. Leh dơ̆ng hăng tơlơi lĕ kơ mơnuih xuyên tạc sự thật, thông tin báo chí Việt Nam. Yua anŭn ñu lĕ anai, vụ xử lý bà việc xem lại hình phạt cho việc trở thành một nhà lãnh đạo khi hầu tháng 5 vừa qua nêu rõ Việt Nam đã vi phạm các bộ luật nhân quyền thông tin báo chí thế giới đã đưa ra. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Hră pô hră tơlơi Yuan ñu. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh Jrai ta lah dah kơtang mơsĕ anai anŭn ñu lĕ. Yuan ƀu dưi nao. Lưh ñu dưi pơdăp kơ thông tin báo chí ôh. Anŭn kơ tơlơi mơi răk anai lĕ mơi brơi kơ pih pang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, pih pang khŏm pơdah ƀơi thế giới anai thâo. Tui hmâo lu ayŏng adơi ta mĕt wa ta dŏ sang krư̆. Tui lĕ hăng tơlơi tui, Ê Đê Đrăk Niu, ñu duat juăt mơdah đĭ, hăng tơlơi pơhing, ñu mă anŭn, đấu tranh vì công lý gah tơpul Nguyễn Đình Thắng anŭn. Ñu pơdah pih pang bruă tui Y Pum Đôn Yă, hlâo dih krư̆ leh anai mă dơ̆ng krư̆ dơ̆ng 14 thun. Yua anŭn tơdah ƀu hmâo ôh ƀing anŭn mơthưr, sĭt nik Yuan anai lĕ, ta ƀuh. Ñu hmâo huĭ sa mơta lơkŭt ôh. Samơ̆ kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa, plơi pla, ta lăng mơ̆ hă, tơlơi hơdip arăng pơkơdơ̆ng hăng bruă lŏn čar. Tơdah ta lĕ ƀuh arăng hiư̆m pă arăng dưi ngă arăng mơnuih Yuan lu lah, arăng hmâo prăk lu. Pơ ta hiư̆m ta, ta pơmĭn mơ̆ hă. Yuan pia anŭn kơnơ̆ng đăt kơ hơi kơ ta pô, arăng krŭ mơ̆ ta krŭ mơ̆. Arăng tơbiă pơ Thái Lan, arăng tơbiă pơ Mi, arăng tơbiă, ta tơbiă mơ̆ arăng dŏ Thái Lan, ta Thái Lan. Yua hơget ta ƀu hmâo tiếng nói ôh. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo hiăp ôh lĕ. Yua anŭn tơlơi anŭn lĕ kơ tơlơi hrăm wơ̆t ih wơ̆t kâo mĕt wa ih ƀôn sang ah, pih pang bruă ta kơm lĕ ta pơdah. Anăm pơdăp ôh, kơ tơlơi rơngiă sat kơ ta. Ih thâo quốc tế ñu hmâo tơlơi dưi kơ pih pang ƀơi lŏn anai. Blah lĕ blah, nao lĕ nao yơh. Ñu hmâo có quyền pih pang. Samơ̆ ñu có quyền mơ̆ng anŭn lĕ ta khŏm nao kah, ñu dưi hmâo quyền ñu. Pơ tơdah ta hmâo Tơlơi soh arăng ngă sat kơ ta, ta ƀu pơdah ôh. Anai ñu pô quốc tế, ñu pô khă dah ñu rơgơi kơ adih kơ adih, ñu kiăng mă phat kơđi brơi ih. Ih ƀu nao, ih ƀu pơdah, anai ñu thâo phat kơđi ta mơ̆. Ƀu hmâo. Yua anŭn anai Yuan chỉ trích kơ kơnuk kơna kơ ñu pô anai, mơi brơi ih ƀuh klă. Ñu lĕ anai, những người gửi thư đã kêu gọi các thành viên của Bảo an Liên Hợp Quốc bỏ phiếu cách chức chính quyền Việt Nam không được hội nhập Bảo an Liên Hợp Quốc. Ih ƀuh yơh. Lăm ngày 22 tháng 4 vừa qua, năm ngoái, laih dơ̆ng phrâo anai dơ̆ng ngày 20 tháng 9 vừa qua, Việt Nam đã gửi bức thư nhiều lần tại Tòa án Trọng tài Quốc tế yêu cầu chính phủ Hoa Kỳ chấp thuận hủy bỏ Việt Nam được nhập thương mại toàn cầu. Yua anŭn ñu lĕ anai, khi tuyên bố ứng cử vào hội đồng này, chính phủ Việt Nam tự nguyện cam kết tăng cường nhà nước pháp quyền, tiến hành cải cách luật pháp nhằm nâng cao nền tảng thế giới tư pháp và chính sách liên quan đến nhân quyền và cho phép thẩm quyền định cư. Ih ƀuh yơh. Abih bang bruă hơnai lu mơnuih ta kơ kiăng ñu pơblang kơ tơlơi định cư pap ñe mĕt wa. Tơlơi kơ định cư hăng tơlơi UNHCR rai lĕ. Ih ƀuh lu ayŏng adơi ta. Ƀu djơ̆ ƀu khĭn glaĭ, khĭn glaĭ samơ̆ arăng glaĭ lĕ ñu dŏ quản lý chặt chẽ mơ̆n. Ih ƀuh ah. Pơ ñu lĕ nước Việt Nam công bằng, xã hội văn minh, tự do thông tin, tự do báo chí, ñu lĕ không ai cản trở anai ñu lĕ, ƀuh yơh. Kiăng hăng tơlơi phiăn UNHCR anai. Ñu lĕ dêh. Human Rights tại cuộc rà soát định kỳ toàn cầu 2021 về 2022 về việc cải thiện tình hình nhân quyền ở Việt Nam. Việt Nam quốc tế kêu gọi trả tự do Phạm Đoan Trang năm trước. Anŭn hlâo dih ñu mă Việt Nam arăng yom thư rơpin kơnuk kơna Việt Nam kiăng pơklah kơ ƀiă ƀiă Đoan Trang. Đoan Trang bruă kơ jing ngă. Ñu jing hrăm hră čar tač rơngiao. Laih dơ̆ng ñu thâo kơ tơlơi phiăn, laih dơ̆ng pơdah ruă wê kơ lŏn čar gơ̆ pô. Ƀơi anih chính quyền Hà Nội. Laih dơ̆ng mă krư̆ gơ̆, lĕ gơ̆ sa čô, sa čô mơnuih soh ñu yua thông tin báo, ñu yua anŭn bóp méo sự thật của Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn ñu mă krư̆. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. Tiếp tục dập tắt mọi tiếng nói bất đồng chính kiến. Ñu kiăng kơđăp thĭ tưh abih bang ƀu brơi kơ ană ƀôn sang pơhiăp, laih dơ̆ng lĕ kơ tơlơi ñu bruă kơ ñu ngă sat ôh. Theo đánh giá của tôi, Human Rights không còn có nước nào trong vòng Đông Nam Á áp đặt cho Việt Nam được lên chính quyền. Trong đất Việt Nam không có quyền tự do và bình đẳng, không ai được nói, không ai được chia sẻ trên mạng, lên Facebook. Ih ƀuh. Yua anŭn ƀing kơdŏ, ƀing pơkơdơ̆ng anai, tơlơi anăn ƀing gơ̆, ƀing tơpul Yuan ñu soh anai. Kâo răk brơi ih ƀuh Yuan. Phạm Đoan Trang sa, Trần Huy Đức Duy Thức dua, Cận Thị Thiều klâo, Trịnh Bá Phương pă, Trịnh Bá Từ pă, rơma, Nguyễn Thúy Hạnh năm. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng năm čô ñu anŭn đôč, abih bang hăng tơlơi arăng dah, arăng pơthưr amăng quốc tế, laih dơ̆ng brơi kơnuk kơna Việt Nam ñu thực hiện kơ bộ luật anai. Yua anŭn anai ta ƀuh kơ tơlơi anai ƀing Yuan ñu lĕ. Dua tlâo čô mơnuih kơ mă bruă hơnai. Ta ñu ƀu hmâo ƀiă. Lăm hơčô dŭm pô kơ mơnuih kơ tlâo ñu kơ. Yua anŭn mơnuih Tây Nguyên ta ră anai hiư̆m pă. Yuan ñu lĕ ƀu hmâo kiăng, kơ Yuan kiăng plih kơđang ñu pô đôč. Bơ ta hăng Yuan lĕ ñu pha ria mĕt wa. Ta kiăng rơkâo lŏn čar. Laih ƀu djơ̆ rơkâo ta blĕ lŏn čar kơ ñu dŏ sui laih. Laih dơ̆ng mă čăm biêng krư̆ kơ ană ƀôn sang plơi pla ta sui laih. Yua anŭn ră anai ta brơi pơdơ̆ng đĭ hăng kâo tơlơi keh găl, hăng tơlơi phiăn mơ̆ ană Đêga ta pô. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kâo kiăng răk ƀiă hăng tơlơi kơnuk kơna Việt Nam arăng čăm ƀuah anai kơ pul kơ thông tin báo chí kơ tơlơi hải ngoại mthưr kơ Việt Nam. Kiăng đa ƀơi tlôn anai dơ̆ng điểm B. Điểm B ñu lĕ Việt Nam kết án nhà hoạt động nhân quyền tại Tây Nguyên, dân tộc thiểu số Tây Nguyên. Bộ Ngoại giao chỉ trích chính phủ Việt Nam về hành vi vi phạm luật nhân quyền đã ký định kỳ. Pô Pompeo chỉ trích. Yua anŭn ta ƀuh thông tin anai hiư̆m pă ayŏng adơi, mĕt wa. Tơm anăn tơ ñu pơdah abih bang bruă ană ƀôn sang nao 2000 đa, nao 2002 năm tih lĕ ñu nao pơ anih Washington DC, arăng pơdah abih anăn tơm ƀing tơpul sang krư̆. Yua anŭn Bộ trưởng Mỹ giám sát Hội đồng Bảo an Liên Quốc, trong đó có Việt Nam, Việt Nam đã vạch ra chiến thuật bóp méo về sự thật lời nói của người dân Tây Nguyên. Yua anŭn ñu lĕ anai, thông cáo nói, chúng tôi vô cùng lo lắng trước sự kiện những người sống vùng đất Tây Nguyên về tôn giáo, nhân quyền. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi anai mĕt wa, ih ƀuh tơlơi anai kơ mơi mthưr, ih ƀuh klă hăng tơlơi anai. Pap ñu mĕt wa, anai, ƀôdah đôč, yua kơ mal. Ƀôdah đôč, anŭn kâo răk brơi ih ƀuh klă tơlơi arăng ƀuah hăng tơlơi abih bang bruă kơ ñu anai. Anŭn kâo pap ñu mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hlâo abih mông laih, Dega News mthưr kơ ană ƀôn sang ta brơi ƀuh klă lăng lăng pơñen anăm tŭn sang.